Umuhari w'abaskuti intara y'Imbo kuva kuri uyu wa gatandatu itariki 16 mu Kakaro umwaka wa 2021 waratunganije ikambi y'ugwaruka rw'abaskuti. Abo baskuti bakaba bavuye mu magrupe atandukanye yo mu gisagara ca Bujumbura. Abo baskuti bakaba bakoraniye ku ishuri ryisumbuye rya ETS Kamenge. Nk'uko twavyiganiwe n'uwurongoye iyo kambi, abaskuti baraho barenga 300, bakaba bakoraniye aho bakora ibikorwa bitandukanye vy'iterambere kandi bakarara muri ico kibanza. Igitigiri dufise c'abaskuti bari ngaha, icya mbere ngomba kubamenyesha ni abaskuti bava ku myaka 18 gushika ku myaka 25. Hama igitigiri tugezeko kuri ino saha, tukaba dufise abajene bashika kuri 350 birirwa ngaha, bakarara no ngaha. Ego, twagiye duca mu bihande bitandukanye, twabonye amazina nka turabona Mwezi Gisabo, zirya zindi ndome mu mfunyafunyo sinzi ico zigisigura. Kubera iki mwahisemo gutora ano mazina muri no kambi? Bon, amazina twatoye harimo amazina y'abami, hariho n'amazina y'imisozi iri ngaha mu Burundi mikuru mikuru. Twabishyizeho kugira abo bajene dushira muri ayo byo twita utugwi duto duto, mu kinofunofu bavuga tuvyita masuka, ni kugira abajene dushirayo bibahe kwiyumva kuja kurondera uwo muntu canke ico kintu ico arico, nabonye baboneraho akaryo ko kukimenya, na cane cane ko ari ibintu bigize Uburundi, kugira babumenye kurusha. Ego, hariho nk'abavyeyi bashobora kwibaza yuko iyo abana babo bagiye mu makambi baba bagiye mu bintu bitameze neza. Mbe woshobora kubaremesha? Nobaremesha cane, kuko mu kuja mu ikambi nuko hari ababa babiteguye. Sino bitabigisha, mugabo nabo bafasha kugwaruka mu ndero giskuti dutanga. Ikiba kibazanye nabo hanini, wowe ntibaba baje mu ikambi kuza mu ikambi, bo baje guherekeza no kuraba abo bajene babo ukuntu bariko barabaho muri ico giskuti. No, nta makenga rero bogira, kuko abo twita mu kinofunofu aba chef d'unité, akazi kabo nako kubaherekeza kugira ntagire ikintu na kimwe kibi kibashikira. Urongoye abaskuti mu ntara y'Imbo, Alexis Nyamwana, aratubwira igituma batunganije iyo kambi n'ibikorwa bitandukanye bariko bakorera muri iyo kambi. Murakoze. Imvo yatumye dutunganya ino kambi ni mu ntumbero yo kugira ngo ibihe by'ibiruhuko bikuru biheza umwaka w'ishure, dushobore guhura n'urwaruka kugira ngo dukore ibikorwa by'iterambere, twongere kandi twigishanye n'ibijanye n'ingene dushobora gukorera igihugu cacu kugira ngo tuze tugisigaye iciza gusumba uko twagisanze. Twateganije gukora muri ino kambi, nk'uko mwagiye mubibona aho mwagiye muraca, hariho inyigisho zitandukanye zerekeye urwaruka kandi rukenera cane. Aho novuga ivyerekeranye no kurwanya ibiyayuramutwe, novuga ibijanye na bimwe twita les premiers secours mu gifaransa, bimwe by'ubufasha mu gihe habaye amasanganya y'imiriro canke mu mabarabara. Harimo kandi n'inyigisho zijanye no gukundisha igihugu urwaruka. Hariho kandi n'inyigisho zijanye n'uburongozi bwiza. Iruhande y'ivyo vy'inyigisho, hariho n'ibikorwa rero bitandukanye dukorera aho hanze muri communauté, mu mazone atandukanye y'igisagara ca Bujumbura, mu ntumbero yo kugisukura kugira ngo kibandanye gisa neza. Urabona ko hari n'umugambi w'igihugu kugira ngo igihugu kibe ciza, gise neza. Rero twarahisemo yuko muri ibi bihe turimo byo muri iyi kambi, urwaruka turi kumwe bofata iya mbere kugira ngo dufashanye mu gusukura igisagara cacu, na cane cane aho tubaye. Twabamenyesha ko igihe twahashika abaskuti bariko bariga ivyigwa bitandukanye, harimwo vya vyigwa bijanye n'ubutabazi ndetse n'ivyigwa bijanye n'ubuzima n'amagara meza.